Den in a, heutute apan thu i na za a. Missions program kha tamlou ahi a, thum vei chauh dia ahi a, huaite lak a ka tan kha hampha hi ka kisa petmah a. Huai leh tu budget year i chi diam a, financial year a dia kha a masapen ka hi a, thupi ka sa a, mission heutute tung leh Pathian tung a kipahthu ka gen masa ahi. Den a special item hon saksak, Muang in hon sak a la kha ka deih mahmah ahi a. Ka neu apan in a ka deih mahmah hilele, a la thu ka hon theihna thupi ka sa a. A phuaktu kha Reverend Doctor Pumzathang ahi a. 1976 akipan 79 sung Burma a Pathian nasem in a kuan a, missionary in a. Huai a a kuan lai in a mi zu leh sa kibual a muh chiang in a na a sa mahmah a. A la en leu chin chang nih khang ki repeat sese i mu a last na a. Toupa na itna thu thei nailoute, dawi leh kau bia a lungkim laite, non tatkhiakna thu a theihna ding nang un hon zang in chi in a, a kipiakkhiakna la a phuah ahi a. Thupi ka sa a, tuni a la kisate kha a la bang leh thupi lou khin ka sa a. Pathian in a, den chiang in a, tawp dek chiang in a, ken leh la ka deih mahmah khat sa di in a, ka heutupihte khat kon chial a. A la chauh bang in leh thupi khin ahi chih ka hon gen ut ahi a. Hilele, Pathian thupina di in a thu sau lou leh kikum leng chi in a kon kuanpih a. Kon dot masak ahihleh, na it mahmah uh, na nu hiam, na pa uh hiam, na lawmte uh, na it mahmah khat un si dek hen la, a sih dek in a mangpha khakna, a thu tawp hon khak leh, hih di hon khak leh bangchin na ngaihtuah di ua leh? Kipoimoh ngai mahmah ding ahi maw. Tehkhinna in a, i nu hiam, i pa hiam in sanggamte hong ki-it dialdial un chi leu kha kingaina mahmah ding maw. Bangziak ahia chih leh, mihing in i sih dek kuan ahihkeileh, i last word te kha, ahihkeileh i farewell message te kha, i lungtang a om teng i buakkhiakna ahihman in a i poimoh ngai mahmah hi. Huchibang in a Jesu'n leitung a kum 33 a om nung in a vangam a pai dek in a, a farewell message, a last word hon piak om a. Huai bang hiam chih kha tuni a sau lou a kikum ding i hi. Thumna i nei ding. Toupa, tuni na vualzawlna toh, Toupa, na saptuamte nangmah min a kikhawm thei lai dingin non koih a ka kipak ua, na min kon phat ahi. Mun tampi ah nangmah min a kikhopna nei theilou, nangmah min a na thute genkhawm leh sakhawm theilou om lai un ah, kou na hehpihna toh Toupa, hiai mun a thute gen thei ding leh nangmah min a na phatna late sa a, na thute a kihanthawn thei lai dia non ompihsak ziakin na min phatin kipahthu kon gen ahi. Tuni'n ah Toupa, na deihsakna thupitak ka tang a, mission heutute tungtawn in ah, hiai mun a thugenna tungtawn a na nasep theihna ding lampi non honsak ziakin ka kipak ahi. Toupa, hiai a kong, hiai mun non luahsak ta a ka kipak a. A thak in ah Toupa, na sisan in ah ka khelhna tengteng hon silsiang inla, hiai na thute gen thei dingin ah hon hihsiangthou thak in chi'n kon ngen ahi. Ka thugente uh na khut ah, dite uh na khut ah lan kikawm in, ka Toupa i tak uh Jesu Khrist min kong thum ahi. Amen. I tangtel mun thum i sim masa dia, i Matthai bung 28, hiai hi a tamzaw tham in i theihsa leng ahi dia. Den a i gen toh kizui tawn, Toupa Jesu'n leitung a a paikhiak dek a, leitung a nutsiat dek a, a last word ahi a. Hiai pen kha, i tu leh la i thupi, tukum i thupi lakkhiakna leng ahi a. Himahleh i sim thak ding. Matthai bung 28, chang 16 akipan a tawp tan. Thounawn Jesu leh thupiak gol a kichi a. Himahleh nungzui 11te Galili gam Jesu'n tang a sehsak ah a hoh uhi. Amah a muh un a bia ua, khenkhat in a ginglah uhi. Huchiin Jesu'n a kiang uah a hongpai a, amau a houpih a, Lei leh van a thuneihna tengteng ka kiang ah piak ahi ta. Huaiziakin kuan unla, nam chih apan nungzuite bawl unla, Pa, Tapa leh Kha Siangthou minin baptis unla, thu kon piak tengteng zui dingin thuhilh un. Ngai un, kei tangtawnin khovel tawp phain leng na lak uah ka om ding, a chi hi. Exodus bung 17, chang 8 akipan 16. Huai khitin Amalekte a hong kuan ua, Rephidim ah Israelte a hong dou hi. Mosi in Joshua kiangah, Mi hon telkhia inla, pawtkhia nin, Amalek i dou ding, zingchiangin ka khut a Pathian chiang tawiin tangvum ah ka kuan ding, a chi hi. Huchiin Mosi in a kiangah a gen bangin Joshua a hilh a, Amalekte a dou uhi. Mosi leh Aron leh Hur tangvum ah a hoh tou uhi. Huchi ahi a, Mosi in a khut a lik touh chiangin Israelte a hat ua, a khut a khaisuk chiangin Amalekte a hat hi. Himahleh Mosi khut a gik a, Huchiin suang a la ua, a nuai ah a koih uhi. Huai tungah amah a tu a, Aron leh Hur in a khut a doptouhsak uhi. Khat, khat lampang ah, a dang, a dang lampang ah. Huchiin nitum matan a khutte a pang zou hi. Huchiin Joshua in Amalek leh a mite a namsau in a zou ta hi. Toupan Mosi kiangah, Theihgigena dingin hiai laibu ah gelh inla, Joshua bil ah gen nawn in, van nuai ah Amalek theihgigena ka koih mang sipsip ding ziakin, a chi hi. Mosi in huai ah maitam a doh a, a min a sa, a khang a khang a Toupan Amalek dou gige ding chi a a kichiam ziakin, a chi a. Pathian a thu siangthou i simte i tan chiat a di hon vualzawlsak hen la. Dena Mathai i simna i chih bangin a Toupa Jesu'n a farewell message ahi a, nungzuite kianga a pai dek a a thukhak tawpna ahi a. Toupa Jesu leitung a om lai in a kum 33 leh a kimvel leitung ah a om a. Huchiin a a thoh nawn in, a thoh zoh in a Pentecost ni in a Kha Siangthou a hong tung a. Huai kha Pentecost ni kha ni 50 ni ahi a. A ni 40 ni in a Jesu kha ni 40 sung leitung ah a om a. Mi tuamtuam kiangah, mi 500 val kiangah leh a kilak a. Huchiin a ni 40 in a van a kahtou dek a hiai message a piak ahi a. Banah Nasepte bung 1 chang 8 ah leh a gen a. Ka pai chiangin a Kha Siangthou ka hon sawl dia, Kha Siangthou na tunga om chiangin a thilhihtheihna in a hon tuam dia, Judea leh Samaria leh khovel pumpi ah ka theihpihte na hi ding uh chiin a Toupa'n ana gen a. Hiai a gen kha ni 10 zoh in a Pentecost ni in a hong tung a, huchiin a tangthupa puanzakna nasatakin a hong kipan ahi. Mi khenkhatte'n a missionary i chi diam a, Pathian nasepna i chih chiangin a mission nasepna, William Carey in a na pat khong hi maithei, ahihkeileh missionary thupi taktak, Pathian in a zat tampite khong ana gingta ua. Himahleh mission nasep i chih chiangin a, kua pat a i chih chiangin a Pathian pat ana hi maw. Mihingte kha Eden a i khelh lai in a bang a chi a leh, Pathian apan kibu. Himahleh Pathian kha van a kipan leitung ah paisuk in chin, mikhialte zong ding leh mi mangthangte tan di, zong khe ding a amah hong kuan ahi maw. Huaiziak a Pathian kha missionary God, missionary Pathian ahi chih kha i theih masak ding ahi. I Pathian missionary Pathian ahi a, ei i hih kei mawk leh kha thil hi theilou maw, thil kilawm hilou ahi. Huaiziakin a missionary nasepna, khamangthang nasepna i chi diam a Pathian in ana pat masa ahi a. Huchiin a Toupa'n a hon pat nungin a Israelte tatkhiakna dingin a Mosi a hon sawl nawn a Aigupta akipan. Huchiin a hun hong pai zel in a, a tawp in a Toupa'n halmang thillatte a lungkimna neilou ahihmanin a, halmang thillat i chi diam a, belamnou khatvei a lat dingin a Toupa Jesu a hon sawl a, nang leh kei tan dingin a Toupa Jesu leitung ah a hong pai a, huai kha missionary Pathian hi nawn ahi maw. A missionary hihna kha Pathian a a kilang mahmah hi. Huaiziakin a gingtute missionary nasepna kha i Pathian zui i chih leh kha, i Pathian character zui, Pathian dan a khang ding i chih leh mission nasepna kha i nawl khin theih hilou ahi chih kha i theih ding ahi. I mission nasepna chi tuamtuam a om a, chi thum in a a kigen tangpi a, huaite i khatkhat in a i en dia. I hiai mission hong kipatna, i a masapen, ei mahmah a kuankhiak a gen ding chih ahi a. Hiai kha nungzui masate'n kha ana thu poimoh lak mahmah ua, i Nasepte bung 2 a Pentecost ni hong tun in a, i halthangna thupi tak a hong tung a, huchiin a, i saptuamte lak a halthangna hong tung a. Pathian it mahmah nungzui, himahleh Judate lau ziak a mi 120 inn tung a omte lak a Kha Siangthou hong tung a, Pathian thu a hon gen chiang un a ni khat in a 3000 bang a hong piangthak ua. I a tangpi a Judate'n kha i numei leh pasal, naupang simlou ahihna ua 3000 a chi uleh chu 5000 bang leh pha dingin a gintakhuai ahi. Huchiin a, i hun hong pai zel in a Peter in thu hon gen a, 5000 hong piangthak tou zel, huchiin a a hong tam hiaihiai ua. Gingtute kha nuamsa mahmah, Pathian thu balkhawm i chi diam a, tanghou balkhawm a Pathian toh hun zang, Nasepte bung 4 a tawp lam ah leh a fellowship a nop dan bang a muh theih a. Pathian thute ngai in a om ua. Nuam a sa mahmah, huchiin a hun hong pai zel a, Nasepte bung 4 bung 5 lak khong i et chiangin a sawina a hong kipan a. Peter leh i Johan kha siampute'n a sawi ua, Pathian thu gen lou dingin a sawi ua. A gen louhna dingin a warning a pia ua. Himahleh amau, noumau thu ka man sang un Pathian thu ka man uh a thupi zaw chiin a dong uhi. Huchiin a hun hong pai zel in a, gingtute kha Jerusalem a om den, Tangthu pang kithehzak lou. A tawp in a Pathian in a hun hon khek a, sawina nasatak Stephen a kipan in a hong kipan a, Nasepte bung 7 a. Nasepte bung 8 in a i hon et chiang in a, gingtute hong kithehdalh ta uh ahi maw. Hong kithehdalh chiang un a, a diak in a Nasepte bung 9 kipan bung 11 tan khong i et chiang in a, a thupi mahmah, Philip in a Ethiopia michilgeh kiang a Pathian tangthupha a va gen a. Ethiopia i chih chiang in a Africa om ahi maw. Huchi mah bang in a, Peter in a leng tangthupha a paina lam ah a hon gen a, continent tampi ah sawltak Paul pianthakna toh continent thum bang ah hong kithehzak pah ahi, kum zabi khatna ah. Huaiziakin a gingtuten kha hiai hi, amau hi thupi takin a na zui ua. A diakin a Nasepte i sim suk leh kha hiai gingtuten a biakin nei nailou ahih chiang un a, Christian kichi leh om nailou maw, biak hileh kha nungzui kichi toh pua ahi a. Amau kha a omna na kha Jesu theihpihtu a pang un chin, Toupa Jesu si a, thou nawn a, eite hong tan a hong thou nawn ahi chi a, theihpihtu kha gen un chin, Toupa Jesu in a gen, keimah lampi thutak leh hinna ka hi chi kha, a thu a gen gen chiang ua kha, inn khong a gen theilou lampi gei a ding un chin, huchia kha thu gen ua, a gente uh kha, mi na muh chiang ua kha, hiaite loi bang kichi leh a hoih di aw, min thak piang ngai hi ve aw chi'n a gen ua. Hiaite kha the way, lampi gente i chi di uh chi'n a gen ua. Jerusalem kim a Pathian thugen a dingte loi kha, vangam lampi paina di gen mun lua i chiang un a lampi gente chi'n a gen ua. Huchi'n a Jerusalem a sawltakte soisakna i chi diam a gingtute persecution hong om takin a hong kithehzak ua, Antioch a saptuam mi, gingtu bangzah hiam a va tung ua. Huaite'n a Pathian thu a hon gen ua hi. Pathian thu hon gen chiang un a mi ana mute'n a eng hou nai na na chi ua. Hiaite loi Pathian thu gen, hiaite loi in thuthak hon gen uh, bangchi'n a min uh phuahsak leng a hoih dia chi'n a eng houna di'n a Christian ana chi ua hi maw. Nasepte bung 11 chang 26 ah, hiaite loi Christian chi ni uh chi a kha. A gingtute'n amau Christian kichi lou in chin min a eng houna ua kha, hiaite loi Christian chi mai ni ua, Pathian thu a gen gen ua chi a ana gen ua hi maw. Huai kha, Bible a i chih kigen in chin, nungzuite Antioch ah Christian chi'n a om uh chi a kigen maw. The disciples were first called Christians chi a. Huai disciples Jesu nungzui tengteng kha Christians chi a ana lam uh ahi a, mite'n a. Tuni a i gen dia poimoh ahihleh ei kha Christian i kichi a. Hilele, mi'n hon en le uh Pathian nungzui hon chi di uam. Mi'n Christian hon chi le uh Pathian thugen in a i ching diam, ahihkeileh mi'n a Pathian thugen in a a hon thei uh hia, Pathian tangthupha puangzaktu in a, witness tu in a, bang a hon mu di uam chih khong kha kingaihtuah tham petmah ching ahi. Huaiziakin a Christian i kichih leh kha, i dictionary in a Christian chu follower of Christ a chi a, hilele a hong kipatna tak kha amau kichi lou in chin mi'n eng houna ana zat uh ahi maw. Hiaite kha Khrist nungzui ahi ua, Christian chi suk mai ni chi a kha ana genna uh ahi. Tuni a ka hon challenge nop ahihleh, i sepna chiat khong bang ah mi'n a Christian i hi, mi khat in a hichi'n a chi a, nikum lam ah NDPN program ah hong pai lai un a, heutupa Kamchinkhup in a hichi'n a chi a, huai lai in a i director mission sa i a. Ei loi kha ginglou lak ah ki om in chin, Pathian thu lak kigen ngamlou, i Christian hihna lak kizumpih in chin, thum, an nek chia thum di bang leh siam gawp in, hichi khong a thum chi maw, i mel bang hai, mi'n thum hon hih di lam leh kilau in chin i chi a, a i mudan a om in thum chu hi chi dan deuh. Mi lak ah i Christian hihna leh kigen khe ngamlou hita maw, Pathian thu i genna di gamla mahmah ding ahi. Hilele kum zabi khatna gingtute kha mi'n eng houna Christian ana chi uh ahi. Tuni'n a, den in a Ezekiel a i simna bang a chi a leh, hiai warning kha thupi ka sa mahmah hi. Nidang lai in a kulhbang ah a om ua, gal kidou gige ahihman un a i theihsiamna din gen leng ten tun en, front line ah mi khat kha radio set toh om hen la, melmate hong pai chiangin a, a nunglam a duty te warning pe leh huai toh kibang ahi a. Huai lai a kha galvil mi kichi om in chin tang, chili, a case silui chi diam a kulhbang tung a kha mun sangpi a kha om un chin, huai a kha pengkul om ahi a. I pengkul kha melma hong pai chiang ana mu chiang ua kha mipi'n kha melma hong pai ahi chi thei ding un chin ana kiging di uh. Hilele hiai a pengkul in a mut a mipite a kigin kei uleh kha melma hong pai chiang a thah leh kha a pengkul muttupa kha a mohpuakna zou ahi maw. Hilele hiai pengkul muttu pen in a pengkul ana mut kei leh a melmate hong pai hen la, a mipite hong that leh uh kha, a mipite sihna ziak kha Pathian in a sisan kha pengkul muttu i chi diam galvil mi, sapau a watchman a chi a, huai tung a sik ding a chi a. Pathian in a Ezekiel kiang a Israelte a dia galvil mi dia hon bawl ka hi maw. Israelte kiang a khelhna ziak ua mangthang di na hi uh chi a na hilh leh, a kisik ut kei uleh, a kisik uleh, a hinna uh a humbit ding ua, a kisik kei ua, a khelhna uh a suzop uleh, a mangthang ding ua, hilele, a sisan ua moh, kon mohsa kei ding, himahleh, pengkul na mut lou a, gal hong pai a, ahihkeileh, pengkul na mut lou, i chin gen leng, a khelhna uh na hilh kei a, a khelhna ziak ua a sih uleh, a khelhna ziak ua si ahi di ua, himahleh, a sisan moh uh, nang kiang a hon sik di ka hi chi in a, Ezekiel kiang a warning ana pia hi maw. Tuni'n a i sepna chiat, gingloute lak a sem chiat i hi a, i lawmte'n kiang a Pathian thu i hilh kei leh, Pathian in a galvil mi a hon koihte, pengkul mutte a hon koihte i hi maw. I office a kha lawmte i nei chiat dia, ginglou mi lak a sem i hi chiat a. I lawmte i kituahpih louh leh om maithei. Himahleh, na kituahpih louh pen, na huat pen leh, a puan a kang leh bang na loh dia leh. Maw, a puan a kang henla, kanglum di dinmun a om leh bangchin na loh dia. Va phelh mit sam di na hi maw. Hehpih ding na hi. A taksa a kat di sang a, meidil a khantohna a kat ding, na hehpih kei leh, Pathian in a na tung a kha a sisan man hon sik hun hong om ding ahi. Huaiziakin a i seppihte kha, i Pathian thu i bang khat na ding ahi a. Tuni'n a i sim lak a tel keina a, Luka leh a gen a, i Luka bung 24 a tawp lam a gen a, Jesu'n a nungzuite kiang, keimah theihpihtu na hi ding ua, Pathian tangthupha na hilh ding ua, Jerusalem akipan na hilh ding uh, himahleh Kha Siangthou kon piak ma a na ngak un a chi a. Hiai a gen kha Jerusalem ah na pan ding uh a chi a. Huai hun laitak a nungzuite omna kha Jerusalem ahi maw. Huchi mah bangin a Nasepte bung 1 chang 8 a leng, a thugenna di uh kha Jerusalem a omna ua pan ding, a zoh Samaria mun dang teng toh gen ding ahi a. Tuni a gingtute a dia Jerusalem a omna uh ahi a. Nang a dia na Jerusalem, na innsung hi maithei, na sepna mun hi maithei, ahihkeileh Pathian in gamlapi a sem dia hon sam leh hi maithei. Na omna mun penpen, tuni a na classmate te hi maithei, na seppihte hi maithei. Na Jerusalem toh na circle omna mun kha Pathian in na witness na dia hon piakna ahihmanin a, na hinkhua kha, gingtute i hihna kha, gingloute'n bangchin hon mu uh chih kha poimoh petmah hi maw. Huaiziakin a gingtute kha Peter thawn khat bung 3 chang 15 i chin a gen a, na ginna uh hon dongte kiang a, a hon dot chiang ua, a ziak gen thei dingin a kigingsa in om un chi maw. Always be prepared to give an answer to anyone who asks you the reason for your faith, a chi a. Tun na lawmte un a Christian bang a tuamna maw, na pianthakna uh bang a tuamna chi'n hon kan leh, na dawn theih kei leh chu na kisang ngai ahi chih kha tuni'n a kon challenge ut ahi maw. Huai dia kha thil i theih a ngai a, Bible i theih a ngai a, la i theih a ngai a. Huchi mah bangin a Pathian thu i gen dek chiang i lawmte kiang thakhat a kha hotdamna thu va gen kha nuam pah lou ei chu. Johan bung 4 a en leuchin Jesu Samari numei toh kihouna bangchin ahia leh, a masapen a kha Jesu'n, kei Pathian ka hi a, hon bia in chi pah lou ei chu maw. A masapen a hi kha, a common point hon struck pah ei chu. A common point uh bangziak ahia chih leh, hiai nu kha tui dawn dia hong kuan ahi maw. Tuikhuk a tui la dia hong kuan ahi a, tui tawi dia Jesu kha dangtak. A common point uh kha tui ahi. Huai takin a Jesu'n a tui a ngen a, tui hon pia in a chih takin a, Samari numei nu'n a, nang Juda hi chi'n a, kei Samari numei hi ing a, bangchidan a kei kiang tui hon ngen na hiam a chi a. Background kha, Samari te kha, Juda te'n kha nam sianglou chi a pom uh ahi a, huaiziakin a, a kipawlpih ut kei ua. Huai takin a Jesu'n kha a interest kha hon arouse pah ei chu. Tui hon ngen pa thei hi lechin, nang amah kiang tui ngen di chi'n a, aman tui hon pe di a, eternal water hon pe di in chin, na dam sung a tui dangtak nawnlou di na hi chi'n a, a interest hon arouse a, huchi'n a a numei nu'n leng hong kidong ua, hong kihou ua, a tawpin a Jesu'n a Pathian hihna hon lang ahi maw. Huaiziakin a gingtu i hihna Pathian thu i genna dia poimoh mahmah kha, Pathian thu va gen pah lenglung i theilou ding. Huai dia kha i interest, i lawmte interest bang a chih leh i theihpih ngai maw. World Cup bang a lunglut uleh football i theihpih ngai. Politics a thei uleh amau i common point i struck ngai maw. Huai tungtawn a kha Pathian thu i hilh ngai ahi, bangziak a i chih leh, dena kon gen, Pathian thu na gen kei leh, a sisan moh Pathian in hon nget chiang a kha, ding ngam lou den ahi Pathian mai a. Huaiziakin a, i omna na ah Pathian thu kha i gen ding. Lenna i tuan leh leh i gei a te kiang a gen ding. Train a i tuang hi e aw, koi a hi e aw, i sepna i aw Pathian thu kha i gen ding ahi. Hiai kha thil namai ahi kei a. Den chiang in a i thumna point a leh hong pai dia. Kei bang in leh haksa ka sa mahmah. Mi kiang a, i theihlouh khat kiang a Pathian thu va gen mawk di chih kha thil hanapi, thil haksa pi ahi a. Himahleh, thum a thum mai maw, kei bang leh lenna khua ka tuan chiang a kei gei a mi khat om. Thum a thum mai a tawp chia Pathian hangsan nan pia kigen ngam hi mawk maw. Huaiziakin a, bangziak a Pathian thu kigen lou ai chih chia khatna kha, ei khalam a i hatlou ziak hi pai ut mahmah maw. Pathian a i sensitive lou chiang a kha, Pathian thu eimah nasan piangthak lou hi leh kha pianthakna experience kinei lou ai chiang a i neilou pi mi va piak sawm kha thil i theilou maw, i pianthak masak ngai. A nihna kha, khamangthangte si ding uh ahi, meidil a pai di ahi chih hehpihna na neih masiah kha Pathian thu gen lou ding ahi. Huai na hon neih chiang a kha, dena i gen, na lawmpa a puannak kang leh hehpih sam ding ahi maw, phelhmih ding ahi. Hileleh hiai meikuang sang a a kha meidil a pai di ahi chih na hon theihsiam chiang a kha, gen ngai lou Pathian thu hon gen ding ahi. Sawltak Paul in a hichi a chi a, "Woe to me if I don't preach the gospel," maw. Tangthupha ka gen kei leh ka tung a gik a chi. Huaiziakin a, i lawmte kiang a tangthupha i gen kei leh kha, i tung gik lou petmah hi chih kha ka gen nuam a. Hiai kha, kuankhiakna gen i chih chiang in a, Toupa Jesu leh a genna, kuan unla, nam chih apan nungzui bawl un a chi a. Kuan un i chih chiang in chu i comfort zone nutsiat ding chihna ahi a. Tulai in a, Pathian hehpihna, ei kha missionary a gamdang a kuan ngai lou in a, i kim i kiang a gingloute lak a gen theih hi ngal ahi maw. Pathian in a mi teng kha, cross cultural missionary dia, a neih tengteng nusia dia, a sap ahi kei a. Sap a i om leh i hampha, i nial kei dia. Hileleh, hiai a i om lai teng kha, gingloute kiang a Pathian thu gen thei gige hi chih kha, ka hon gen nop ahi. Huaiziakin a, kuankhia kihi khin ahi. Khente kha Pathian in special deuh a, intercontinental khong hon sap om maithei, Africa kuan ding, West Asia khong hon kuan ding sap leh om maithei. Huaite lak a i tel kha kei leleh hiai a omte lak a gen thei hi chih kha ka hon gen nuam masa ahi. Huai ban ah Romte bung 10 chang 14 bang a hichi'n a gen a. A gintak lou bangchi'n a sam thei di ua, a zak lou bangchi'n a gingta thei di ua? Sawl a om kei leh, a gen om kei leh kua'n a za thei dia? Sawl a om kei leh kua'n a gen thei dia? Pathian tanchinhoih tunte khe kilawm hi nate leh chi'n a ana gen a. Huaiziakin a, Pathian thu a zakna di un a, en kha i omna na i hih theih dan a i gen kha poimoh petmah hi chih kha ka hon gen ut ahi. Pathian thu, Matthai bung 24 ah leh Jesu'n kha leitung hong pai ma a, khovel a thil om dite ana gen a. Zinling ding, kidou ding, ahihkeileh kihuatna, ki-itna kiam ding chih khong a gente kha tangtung vek in chin, thil khat a tangtung nailou a om a. Huai ahihleh, hiai gospel tanchinhoih kha theihpihtu dingin a gam teng a puanzak ahi dia, huai khit chiangin tawpna hong tung ding a chi a. Hiai chauh in sam ahi a, a dangte tengin kha, Toupa Jesu hong paina di kha nai ta mahmah hileh, Toupa Jesu'n hiai tangthupha i puanzak ding hon ngak ahi diam chih khopin a om ahi maw. Pathian in hiai tangthupha puanzakna kha angelte kiang a piak leh hilou ahi maw. Mihingte kiang a piak ahi. Ki privilege mahmah hi. Pathian in sianthouna dimkhelhna neilou angelte leh zang lou a, ei hon zat ut leh kha kihampha ahihmanin a, Pathian tangthupha puanzak kha i hih ding ahi chih kha i kichial thakthak ut ahi. Pathian tangthupha puanzakna tulai in a chi nih a om a, tulai chi leng Bible method mah ahi a. Sawltak Peter i chih chiangin a amah kha saptuam in a vak ahi a. Saptuam in a a paina a sen a, full time, tulai in gen leng i gen dan in a i pastor te dan full time ministry a Pathian na sem a vak ahi a. Huaite kha saptuam apan a sawlkhiak ahi ua. A lehlam a kha full time ministry mah i hilele, mah leh ni leh a kichawm, i et chiangin a sawltak Paul ahi a. Amah kha tent making i chi diam a, puanbuk a bawl a, puanbuk a sum a muhte a kivak ahi a. Saptuam sum la lou a kivak ahi a. Tulai in a en leng ministry a kha, hiai gel kha en zual leng a kibatlouhna kha. A tangpi in a missionary kha 80 akipan 100 bel i nei tangpi sek a. i mun field i neihte, field i neih a i sawlkhiakte, huai chia i midang toh, ministry dang toh i sepkhawmte toh. Huaite kha saptuam in a vak ahihman in a, tua Peter toh kibang dan in i sap leng. A dangte kha sawltak Paul bang a mahni sepna sem a, Pathian na semte i hi a. Hiai kha poimoh petmah hi a, hiai tent making ministry kha a hong poimoh hiaihiai a. I khovel a en lechin 10-40 window kichi kha i na thei chiat dia. 10 degree latitude toh 40 degree latitude kal a kha i Pathian thu za nailou two third te kha om uh ahi a. En leng huaite kha Asia toh Africa leh bangtan hiam cover ahi a, hileh a tangpi in Asia toh Africa lak ahi a. Hiai 10-40 window sunga omte kha Pathian thu za nailoute ahi a. Huaite lak a ei leh ki om kha hi maw. Huaiziakin a Pathian thu i gen di kha i maban kha thuk mahmah hi chih kha i thei ut a. Hiai 10-40 window te nidang in a full time ministry in a mi a sawl ua. Himahleh tulai a kuamah kha mi kha a strict hiaihiai ta ua. I open a Pathian thu gen phal hi nawnlou maw. Huaiziak a kha tent making ministry a mi kuan ta ua. China bang teacher poimoh mah, English teacher poimoh chin, English grammar siamte khong kha huai a Pathian thu gen leh kuan ahi ua. Zan lam in, tuailai 25 a last day ni a Reverend Kamchinkhup in a thugen bang thupi ka sa a. A min chu a hon gen kei a. Tua Burma a sawl uh, ei saptuamte khat in a sawl uh bang, mongte kiang a sapau va hilh in chin, tuition khong va pia in chin, kuamah lut zoulou na a thuk penpen, a monastery ua a kulmut penpen te lak a thugen a va om ei chu thugen thei a maw. Huaiziakin a hiai hichibang kha tent making ministry kha a hong poimoh hiaihiai ding ahi. Bangziak a i chih leh kha i den a i chih bang in a khovel kha kikhak hiaihiai. Restricted country, close, thum in khen leng i close country i chi dia huaite kha i mi tampite lut theilouhna. Tekhin a Saudi Arabia khong, North Korea khong chi leng kha strict mahmah maw, mi lut theilouhna. Huai ban a, a ban kha restricted country i hon chi nawn dia. Restricted i chih chiang in a, tua India bang leh zalen tak a kigen thei nawnlou maw. Restrict bang in koih lai leng. Huaiziakin a hichibang hun te a kha hiai tent making ministry kha hong poimoh hiaihiai dia ahih ziakin a saptuam sum seng ngailou a, government in lou hon piak, private in lou hon piak a, en Pathian tangthupha i gen theih leh kha poimoh petmah hi chih kha i ka hon gen ut a. Ban a i foreign toh kisai hon gen lai leng, i ka kizatna ministry a kha i amau kha i foreign a tekhin a ei kha Saudi Arabia hiam, ahihkeileh Ethiopia hiam, ahihkeileh Kazakhstan hiam a va kikuan theilou ei chu. Hilele huai a pan a student laisim ding kuan Bangalore a hong om uh ahi maw. Huaite kiang a Pathian thu ana gen leng, huaite kiang a tangthupha ana gen leng, huai a kuante thugen toh kibang ahi a chi ua thupi ka sa a. A gam uh va sik lou a, hiai mun a Bangalore a kha 44,000 khong international student om a chi ua. Huaite lak bang a Pathian thu ana gen hileng, huai a i sawlkhiakte toh kibang ahi maw. Huaiziakin a mi tampi, mi khat bang hichia international student, gingtute toh om lai a na piangthak kha in, amah a pai a kha a gam ua missionary a kuan ngal chih bang leh om ahi maw. Huaiziakin a Pathian thugenna di opportunity kha kikhak, kikhak kichih lai a kha i kim i kiang a i genna di tampi om ahi. Huaite kha en Pathian in kong hon hon lai a i na gen kei leh, den a Ezekiel a kigen, Pathian in a sisan moh hon sik chiang a kha i kiding ngamlou dia hi. Ban a i ka hinkhua ka tuah khat, i tua ka sepna kha kum 17 val khong sem ka hi a. I lawmte kha kikhek ahi chih kha ka mu ahi. Nidang kum 10 a ka va seppihte toh kha tua sem thei nawnlou. Transfer bang hong om maw, mun dang a ka kisuan ngai. Division khat bang a leh department dang a ka kisuan ngai. Ban a nidang a huai a ka lawm ka na nelpih mahmahte tua kinelpih sawm leng leh hi thei nawnlou ka chih chu physical a kidistance ta, ka sepna office uh kibang lou. Hiai a ka thei ahihleh, tuni a na lawmte kha na lawmte hi gige lou maithei. Pathian in tuni a na lawm, na Jerusalem a hon piak kha, tuni a na tangthupha, na puanzakna dia hon piak hi maithei. Kum 5 zoh chiang a tua na lawm pen kha lou midang Pathian in lawm hon pe maithei ahi. Huaiziakin a tuni a hon piakte kiang a, hiai chu a ka pension chiang a kum 10 val sem lai ding a, huai chia tangthupha ka gen di chia na koih leh kha, ki transfer lechin Pathian tangthupha puangzak khalou suak ding ahi maw. Huaiziakin a tuni a na omna na kiang a na Jerusalem te kia gen in chih kha ka hon gen nop ahi. I 2021 in a i ka sepna lui pen a i chi diam a ka division lui ua pan a hon transfer dek ua. Thu ka zak, transfer di chih ka zak a, ka lungsim a hong om masa pen bang ahia i chih leh, Toupa, hiai mun ah kum 10 val non koih a, na hon deihna tan in tangthupha ka na puangzak zou kei a, hon ngaidam in chih kha ka thumna masa hi. Huaiziakin a, Pathian tangthupha gen zak i chih kha a tam lua chih om ngeilou maw. I omna na kha gen ding ahi chih kha kon gen ut ahi. I chih bangin a, mihing kha ei mi bang kha tangpi in a introvert mahmah mi ahi a, mi va pai a, mi va approach a thu va gen lolo te hi kei a. Himahleh, kei leh huchi mah ka hi. Hilele i thum chiang Pathian in hanna hon pia hi. Hiai kha, nou chauh na kisak uleh, nou chauh na hi kei ua. Pathian thugen a experience mahmah sawltak Paul in a, nungzuite kiangah, kum 10 val, kum tampi a sep nungin leh, Pathian tangthupha ka gen ngamna din hon thumpih un chi a ngen ei chu. Huaiziak a sawltak Paul nasan in leh thumna poimoh, maw hanna poimoh ahi. Huaiziak a nou leh na zum uleh kha, nou chauh na hi kei ua, sawltak Paul leh hi, kei leh hi, nou leh hi. Himahleh i thum chiangin a Pathian in a hangsanna hon pia kha, Pathian thu kigen ngam ahi. Chih kha ka hon gen ut a. Huaiziakin a thumna a poimoh a. I lau mahmah khat ahihleh, Pathian thu va gen leng amau hon a dong leh uh ken thei kei leng chih hong hi nawn maw. Huai chiang a kha den a i gen, Peter thon khat bung 3 chang 15. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you the reason for your faith, a chih pen kha i kigin ngai. Bangchidan a Bible chi tuam, bangchidan a Jesu chi tuam, bangchidan a hiaite sakhua akipan a hiai chi tuam chih kha i theih ngai. Huai dia kha i study hong ngai maw. Huai kha Pathian thugen i chih chiang a kha, en i gen chiang a kha, ei mahmah leh hon vak ahi chih kha ka gen ut a. Sunday school a naupang ka hi la, ka kisak khol chiang panpih a, ka simten. Hilele gingloute kiang a thugen dia kong kisak chiang a kha, ka kisak kholna kha nasa zaw lai. Huai chiang a kha, ka khalam hon vak banah, i hih hat leh hon hih hat ahi chih kha ka gen nuam ahi. Banah i sawltak Paul in a, i chi diam a, khalam galvan guk a gen a maw. Hotdamna lukhu, diktatna awmphaw, ginna lum, thutak konggak, khanamsau, leh a tawpna gen, khedap dia gen poimoh mahmah. Pathian tanchin hoih gen ding a kiginna kha khia but di chi sese maw. The readiness to spread the gospel fitted on your feet chi chu. Khedap bun lou in gal dou in kuan lechin na khe keh leh gal na dou thei kei ding ahi maw. Khe kha ma na sawnna dia poimoh ahi. Huai khe a kidouna dia kha sawltak Paul in a Pathian thu thei nailoute kiang a gen dia kimanna kha ana gen chitchiat ahi. Huaiziakin a khalam a ma na sawn ut a, khalam a gal douna a ma na sawn nop leh na hatna dia poimoh kha tangthupha gen. Tangthupha thei nailoute kiang a puak ahi. Khalam a hat chih kha Pathian thu gen lou a thil om thei hi ngeilou ahi. I table kha i thei chiat a, table in kha khe li a nei a. A khe li ahih chiang a din lai kha kip mahmah ahi maw. Khe khat la khe leu chin bang a chi dia leh, puk lou ei chu. Ki balance kiangkiang. Hilele zat theih nawnlou maw, bang hiam a tung a koih leu chin puk dia hi. Huchi mah bangin a, gingtute a dia i puk siat louhna dia, khe lite, table khe li bang a kha. Khatna Bible simna a, nihna thumna, a thumna a fellowship kikhopna a, a lina kha Pathian tangthupha gen ahi. Hiai teng hoihtaka na hih leh, niteng a Bible sim, quiet time nei, thumna hoihtaka nei, kikhop leh kikhawm, Pathian tangthupha na gen leh na khalam kha puk lou di ahi. Hiai teng lak a khat la khe leu chin, na khalam hinkhua kha puk nailou di. Ki balance kiangkiang puk dek hita. Khat na la khiak nai nawn leh, khalam kha gen ngai nawnlou, puk sia hita hi maw. Huaiziakin a Pathian tangthupha gen kha poimoh petmah hi chih kha i ka hon gen thakthak ut ahi. I hiai a, i den a i gen, i full time a kuan i chi diam a, i saptuam in a sawlkhiakte toh, i tent making ministry te kha neng chik, i a kibatlouhna, a disadvantage toh advantage kon gen zual dia. I Pathian in, biakin apan a saptuam lohla a sawlkhiakte i chih chiangin a, saptuam a kha report pia accountable ahi ua. I hilele tua saptuam apan a sawlkhiak lou tent making a mahni sum kilou a kuante kha, a hoihna mahmah khat kha amau kha, i dan in a kam lou i chi diam a, amau lunglut dan taka, open taka gen theite, amau ut dan leh restriction omlou a gen theite ahi ua khatna. A nihna kha, saptuam in kha sum a haksa chih i thei a, mission, a diakin a missions lam a kha, i sum hi i deih dan in a lut zou khollou maithei, ahihkeileh bang a, i min leh missions pen a ngaihsang hilou maithei, sum a piak utna uh lei lou maithei. Huchibang laka saptuam sum tawm chik va sawk sanga, mahni loh zanga tent making a paite kha, i sum haksa laka kha, i lohching mahmah ahi ua. Banah closed countries den in a i gen khin a, closed countries toh restricted lama kha, i kuan theite ahi ua. Banah i open countries i chi diam a, ei, tun tehkhinna in a, i lawmte lak tehkhinna kou sepna bang, pastor te hiam ahihkeileh minister te, Pathian missionary teng kuan lut theilou di uh ahi chu maw. Defense establishment ahi na. Hilele, a open na na sana leh, lawmta kitheisa, sepna kitheisa, a flow kitheisa te kha, Pathian thu i kihilh lele a nuam ahi maw. Huaiziakin a hiai tent making concept kha a hong hoih hiaihiai a. Himahleh a hoihlouhna ka muhna bangzah hiam a om a. Hiai a i tent making ministry a kuante kha fellowship hoih a neih kei uleh kha, a khalam a bah chiang ua kha haksa sa mahmah uh ahi. Ministry a vai a kuante i chi diam a full time a saptuam in a vakte ahih chiangin a, i kikhopna leh ministry a lawmte fellowship nei ahihman un a, huai lam a kha i advantage a nei ua. Banah a poimoh mahmah ahihleh, a nauna, a nihna din a, i hiai tent making a kuante, mimal a kuante kha bang hiam hihkhelh a nei uleh fellowship omlou ahih chiangin a, a bawl diktu di omlou maw. Mihing kha perfect i om kei a, i hihkhelhte kha i kihilh tuah a ngai a. Hichi dan a i na paipial chiangin a, hiai saptuam a i chi diam a ministry a kuante kha, a advantage na kha, i a hihkhelhte uleh hilhtu ding a nei ua. Banah a poimoh penpen kha, haksatna tuah hun chiangin a, i hiai tent making a kuante, mimal chauh a kuante kha haksatna tampi a tuak ua. I ka lawmte khat nidang a ka heutupi khat Tripura a mission nasem a kuan a om a. Khatvei, a tapa pau natna ziakin a si a. Thursday in a si a, a tapa pau kha. Friday a vui un chin. Sunday a, a kikhopna ua lapi di omlou ahih chiang ua, a nupa din uh ngai maw. Ka ta ka sun man chih leh, ka ta ka sun zou nai kei chih leh omlou. Hichi'n a hon gen ua a nupa un a. Mahni petmah a hih chiangin a, a haksa petmah i lungkham leh kigen manlou, Pathian in nasep a poimoh leh leave chih leh omlou a tai mai ngai a chi a. Huaiziakin a hiai kha, a advantage to disadvantage kon gen ahi a. Huaiziakin a i Pathian na i sepna kha, i hiai fellowship i neih kha poimoh petmah ahi chih kha i gen ut a. Kuankhiakna lam ah hiai tan in a i zou dia. A nihna Pathian nasep, Pathian tangthupai genna dia poimoh mahmah, mission nasep dia poimoh mahmah ahihleh thumna ahi a. Den in a Exodus a i sim khin a. A galdou a kuante kua i chih chiangin a Joshua hi maw. Joshua toh leh Israel tengteng kha galdou a va kuan un chin. Hilele a poimoh mahmah, Joshua in a zohna dia poimoh mahmah khat a om a. Huai kha Mosi in a, hichia a khut a lik tou chiang a kha, Joshua leh Israelte hat un chin a melmate zou. A khut a koih suk chiang a, Amalekte hat uh. Huchi leh chu Mosi om kei leh Joshua hat mahmah in a, a galvan hoih mahmah lele, a melmate zou lou dia hi maw. Huaiziakin a, Mosi in a khut a lik chiangin a hichi'n a gim a, a khut kha sun ni tum a lik zou lou dia hi. Huai takin a suang tung a tusak ua, hichia tusuk in, Aaron in a khut langkhat hichi'n a letsak a, Hur in a khut langkhat hichia a letsak chiangin a, Mosi khut kha sun ni tum a hichia zi lik zou in chin, a lik zoh chiang a, Joshua in a Amalekte kha namsau a that zou ahi maw. Hiai a Mosi, Aaron leh Hur kha gal a va kuan lou ahi chu. Himahleh amau a khut ana lik chiang ua kha gal a vualzohna tung ahi. Huai mah bangin a missionary te i sawlkhiakte i kipahpih a, himahleh i thumpih kei leh kha amau kha i mission field a kha lohching lou ding uh ahi. Huaiziakin a missionary te thumna kha poimoh petmah ahi chih kha i thei ut a. Hiai kha i Sawltak Paul in leh poimoh ngaih mahmah ahihman in a, i thumna point dia ana gente kha i Bible a ana gente bangzah hiam kon gen dia. Rom te bung 15 chang 30 ah hichi'n a gen a. Ka haksatna a hon thuakpih bangin hon thumpih un maw. Join with me in my struggle by praying for me. A chih chu, Sawltak Paul in na hon thumpih uleh ka struggle te a hon ompih, hon join na hi uh, hon ompih na hi uh chi khop in a a gen ahi. Huaiziakin a i hiai kha, i Sawltak Paul in hiai Rom te a gelh lai in a, amah kha i a sihkuan lam ahi ta a. I a four missionary zou ta ahi a, a three missionary journey zou khin, a missionary journey a thumna zou ta, a lina kha a kik a Rom khua tung in chin Rom khua kha, i Rom mipite, i chi diam a gingtute kiang a muh ut mahmah leh fellowship dia a muh theihlouh ziak a hiai lai a gelh ahi a. Huaiziakin a, aman kha thumna poimoh dan a gen a, huai kha chang 30 ahi a. Rom bung 15 chang 31 a kha, Juda leh gingloute akipan a humbit a ka omna din hon thumpih un, a chi a. A point nihna, Korinth 1 bung 10 chang 11 a, sihna apan hun khiak a ka om theihna, non thumpihnate ziak un a, sihna lim guam ka tot lai in hutkhiak in ka om, a chi a. Ephesate bung 6 chang 18 a, Pathian mite adia thum a poimoh dan a gen a, bung 19 a hangsan tak a Pathian thu a genna din a thu a ngen ahi maw. En leng experience mahmah Paul nasan in a, thumna nget a poimoh leh chu ei adia leh poimoh ding ahi. Huaiziakin a, Pathian thu i genna din a kithumpih tuah leng chih kha a poimoh mahmah a gen ahi. A gukna, Kolosate bung 4 chang 2 a, tangthupha lamdang tak a puankhiakna din a thumpih din a ngen a, Kolosa bung 4 chang 3 a, chiang tak a a puang theihna ding, Thessalonika thon 2 bung 3 chang 1 a, tangthupha a kithehzakna ding, Thessalonika thon 2 bung 3 chang 2 a, migilou apan hotkhiak a omna ding maw. A laikhakte en leng sawltak Paul in thumna point gen chetchet ei chu. Huaiziakin a, a ministry adia kha sawltak Paul in thumna poimoh mahmah i chi thei in chin nungzuite kiang a thumna ngen ahi. Huaiziakin a, ei leh gingloute, ei leh i thumna kha, missionary te i thumpih kha poimoh i chih kha kon gen nuam ahi. Mi khat in a chiamnuih a gen in chin. Thumpih di khong hon gengen kei un, ei nasan leh kithumpih zou lou nga chih leh nuihzathuai sim la, dik sim la bang maw. Himahleh, ka hon gen nop ahihleh, ka hinkhua ka mu ahihleh, ka pianthak zaw a missionary te adia ka na thum. Kei adia leh thum thei hilele, ang masial tak a, selfish tak a, kei adia ka thum sang a, missionary te adi khong, Pathian nasemte adia ka thum chiang ka khalam kha, ana khang ahi chih kha ka mu ahi maw. Tekhin a hun bang minute 10 nei, kei adia thum thei kei chu, kei adi chauh a thum minute 10 bei. A lehlam a, a minute 10 pen missionary te adia thumna dia zang, kei adia thum man lou. Hilele ka theihkhiak ahihleh, Pathian in a hon hih hat ahi chih ka mu ahi. Huaiziakin a, mihing kha kithum chiang maw, zingkal i thoh chiang kithum, a nek dek chiang kithum, lup dek chiang kithum. Mahni adi chauh kithum maw. Pathian nasemte adia thum man lou, missionary te adia thum man lou. Huaiziakin a, i thumnate a kha, tuni'n a, i kuan kei leleng, Pathian nasemte adi bek in thumpih ni chih kha ka hon chial thak ut ahi. Den in a, i hun kemtu in a naupang heutu a ka pandan hon gen a. Naupangte hi ka it mahmah. Himahleh, naupangte adia ka thum man kei leleng, a nu leh pate'n thumsak ding uh ahi chih ka theih ziak a kha poisa lou lou ka hi. Himahleh, ka kikhop, innkuan kikhopna ka neih chiang ua, missionary te adia thum gige ka hi, naupangte adia thum kei leng leh. A ziak chu, nu leh pate'n a missionary te adia ana thum di uh chih kha, gintak haksa sa ka hi, a thum om leh kipahhuai. Hilele a tate di bek ua thum dia hi uh maw. Huaiziakin a, ka naupang kepte sang a leh missionary te adia thum kha poimoh sa zaw lai ka hi chih kha, ka hon gen ut ahi. Huaiziakin a, tuni'n a a thak in kon chial ut a. Kuankhia i hih kei leleng, inn a om, inn nupi i hih leleng, kithumsak thei ahi maw. Inn nupi ziak a kha, missionary, ka pasalte dan a, gingloute toh Pathian kiang a Pathian thugen theihna di om hilou pi chih di hilou maw. Inn a thumsak leh kha, missionary te adia i thum leh kha, Pathian in a nasatak a zang thei ahi chih kha ka hon gen ut ahi. Banah i sum leh a thumna i lut dia, a masapen kha mahni a kuan, a nihna thumna ahi a. Hiai thumna kha mi khenkhatte bangin a kuan khe taktak bang a kingai uh ahi. A kuan khete adia ginom taka na thum leh, a kuan khete nasep toh kibang ahi chia gen pawl bang leh om ahi. A thumna i lut dia, sum leh pai a panpihna ahi a. FMPB ten a mission thupi uh kha, French Missionary Prayer Band te thupi kha, go or send maw. Tangthupha gen dia nang na kuan kei leh, khat na sawl din na tang a chi mai maw. Huaiziakin a, nang na kuan kei leh, na sum bek in thoh in chih kha tuni a i kichial utna ahi a. Den in a, missions heutute'n a hon gen ua kipahhuai i sa a, missions lam a thilpiak bang leh a lut hoih chih i thei a, kipahhuai i sa a. Hiai missions adia thilpiakte kha, Pathian in a a thawn in a a koih ngei kei ahi maw. I gam a tangthupha hong lut dan hon gen leng hiai apan in a a chiang petmah hi. Kum 1904 thu theisa leh chu i om dia. 1904 kum in a Wales gam a revival nasatak a tung a, huchiin a, Watkin Roberts kha Pathian nasem ut in a, missionary din a kipia a, himahleh a lutna di thei nailou in a a thum a, 1908 maw, 1908 in a Doctor Peter te hon zui in a, Aizawl a hong tung a. Huchiin a Aizawl a i Doctor Peter te kha medical missionary ahi ua. Amau nuai a sem in a i damdawi hawmna, damdawi zuakna khong a sem in a, huchiin a Pathian na sem kawm in a la i pau a hon zil a. I amah kha kin taka hong pai ahih ziakin a, kin leh buang a hong pai ahih ziakin a, a sawlkhetu saptuamte akipanin leng i hoihtakin a sum bang leng a la man kei a. Huchiin a loh tawmchik toh Doctor Peter nuai a sem ahi a. Huchiin a a hon sep nungin a ni khat kha England a mi khat in a i pound 5 gift a pia hi maw, pound 5 gift a pia hi. Tulai takin gen leng pound 5 i chih kha 600 khong lel hi ding ahi maw, tam hetlou ahi. Huai pound 5 piak pen kha Watkin Robert in a, ehe, min ka poimoh leh na dian pia hi maw chi a, a ut ut leh hilou ei chu. Hiai pound 5 zang in a, i Doctor Peter in Johan laikhak Mizo pau a let kha copy 104 hon lei chu. Hiai copy 104 hon lei kha hon thehzak a, a hon thehzak chiangin a khat kha hamphathuai takin a Senvon hausapu Kamkholun kiang a hong tung kha hi. Huchi takin a, aman a hon sim a, a hon sim chiangin a tungin thu a om a, thu tuh Pathian ahi chi zel. A hon sim chiang a Isaiah kilakhia, i belamnou goh dingin a pi ua chi zel, i khelhna tang a si chi zel maw, a sim chia theisiam mahmah lou. A tawpin a, a huai, a tract i chi diam a, Johan laikhak i Mizo pau a kigelh a tung a, hichiin a hon gelh a. Pu aw, hiai lai ka theisiam kei ua, noumau mahmah in hong hilh un chi a kha a tung a gelh in chin Aizawl a khak kik chi ei chu. A khak kik takin a hiai lai kha Watkin Robert in a muh takin na a sa mahmah a, a puak gik takin a nei a. Macedonia apan a Sawltak Paul sapna bangin a kingai a. Sawltak Paul in khatvei zan in meng a mu a, Macedonia kha mi khat in a mang a, Macedonia khat in a Pathian tangthupha hong hilh un chi'n a, i a ngen a huai kha. Huai dan bangin a, i huai Paul in a muh takin a, i Macedonia sapna chi'n a, a zingin a a kuan khe ngal uh ahi. Huchibangin a, i huai kha Nasepte a om ahi a, huai dan bangin a, hiai Watkin Robert in a Macedonia sapna bang khop a ngai in a, hiai Senvon tun di dan ngaihtuah ta hi. Himahleh, huai lai in a tulai dan a GPS a om kei a, Google Map omlou ahih chiangin a, pai di dan theilou in a, lampi theilou in a, i a hong thum kawm a, kipahhuai takin a Manipur akipan a Aizawl a laisim mi nih a om ua. Unau Vaipheite nih ahi ua, Pu Thangkai leh i, a min kha na pen kha bang a leh. Thangkai toh a khat pen ka mangngilh zual a. Huai kel toh hong kithei kha ua, huchiin a, huaite'n a Manipur a a hon tonpih ua, Senvon hon tonpih ua, huai tungtawn in a Pathian thu in a mu ahi maw. Huai kha May ni 10, 1910 in a, May ni 10, 1910 in a, Tuivai lui a hon kan ua, huai a hon kan un a, i Senvon hong tung ua, huai kha Missionary Day, Pathian tangthupha hong tun ni in a chi a. Hiai kha, hiai a tangthupha hong tun dan gen leu chin thil poimoh li mahmah a om a. A khatna kha thilpiak petu ahi maw. Hiai a England a numei, England a thilpiak petu pen in kha, pound 5 a piak di pen kha, saptuam a kua hiam a genthei panpihna dia leh pe thei ahi chu. Hilele mission vei mahmah a missionary dia kipiak ziakin a en hamphatna in a nei ahi maw. A nihna ah, Watkin Robert in sum ka nei chi'n a a poimoh lei thei ahi. Himahleh a sum poimoh dia a zat sangin a sacrificial gift ka chi ding ahi. Bangziak ahia chih leh, amah zat di, amah poimoh di lei sang a kha, tangthupha puanzakna dia poimoh in sum a hon zang ahi. Huai takin a, hiai a thil lei in a, i tangthupha i gam hon deng ahi. Ngaihtuah leu chin, thugen leh hilou, tract maimai khat hong tun in i gam a tangthupha hon tun a, hiai lak a i tut theihna ziak kha tangthupha ziak ahi maw. Huaiziakin a, tract khat kihawm, ka hon gen nop ahihleh, zum pipi, haksa sa pipi a na lawmte kiang tangthupha tomchik na gen maw. Train a na tuang, len a na tuan a haksa pi a na gente kha Pathian in vualzawl thei chih kha a chiang ahi maw. Tract khat maimai Pathian in a zang a, i gam a tangthupha a tung ahi. A tawpna pen a, hiai hausapa'n, hiai zaw ka theisiam kei chi'n a pai leh, a laibu pai leh, i gam a tangthupha hong tung nailou maithei maw. Himahleh, tangthupha poimoh ngai a, Hiai Pathian thu hi ding ahi chih in a poimoh ngaih tak in a, nang leh kei tung a vak hiai a hong tung a, hiai a i tu thei ahi. Nang leh ken hiai vak i poimoh ngaih a, hiai Senvon hausapa'n tangthupha a serious ngaih bang a i ngaih a, i lawmte, i seppihte kiang a i gen chiang a vak hong tung ding ahi. Huaiziak in a Pathian tangthupha gen i chih kha i poimoh ngaih mahmah ding ahi chih kha ka hon gen nuam ahi. Christian spending i chi diam a, research a bawlna uah i chih in a gen ua, i khovel a mipite kha category thum in a khen ua, khat kha tangthupha neisa Christian te a chi ua, category number 1 a. A nihna, tangthupha zak theihna di chance nei, hilele za nailou, tehkhinna in a office a i lawmte maw, ahihkeileh India te bang hileng, office a i lawmte'n tangthupha za nailou ei chu, hilele zak theihna di chance nei maw, ei ki om ahih chiang a. A thumna, tangthupha zakna ding chance neilou himhim, kuamah toh kisukha nailou chih in a category thum in hon khen ua. Christian te thilpiak hiai thum a zat dan khan gen leng khan shock di ahi. Christian te'n i sum piak tengteng, i thohlawm tengteng kha 95% chi pawl om, 99% chi pawl om, 99 pen kon paipih dia. 99% Christian te lak a kizang chi tel ve. 1% tangthupha puang zakna dia kizang. Huai 1% lak a 0.9% kha tangthupha zakna di chance nei za nailou te lak a kizang hi lai. 0.1% kha tangthupha zakna di chance neilou te kiang a kizang chi tel ve chu. Tuni a ka hon gen nop ahihleh, na sum koi a na zang, bang ministry a na zang chih kha kon question ut ahi. Den a i gen bang in a, Watkin Roberts in kha sacrificial gift ana hi ahi maw. A poimoh lei theilou te lei chu, hileh a poimoh sang in a, tangthupha din a na zang a, hiai tan i tun lou ahi. Tuni a kon gen nop ahihleh na poimoh lou lei ken, na poimoh lei ken chi hilou ka hi a. Himahleh tehkhinna in a puannak 1000 ana lei sang in a, 300 man i chi a, 400 man lei inla, 600 pen Pathian a din thoh lechin, huai ahi maw i kigen nop. Na poimoh na lei di mah hi, himahleh na poimoh ban a lavishly tak a na zatte, tangthupha a din a zang lechin, Pathian mai a na tun chiang in a, na sum lou, na sum sen pen thupi zaw din ka gingta hi maw. Student ka hih lai in a, 2005, ministry a ka kizanna khat a om a, student ministry a. 2005 in a Shillong a ka program lian khat uah ka va hoh a. Huai a heutupa Lala toh ka va kimu kha ua, huai kha ka kimuhna uh ahi a. Huai a ka student pi uh chi diam a, huai lai engineering zil ka hi a, final year lut dek ka hi a, third year zou hita. Kohima a Nagate ka student chi ni, na ka seppihte un a, Pathian tangthupha genna din a na sem ut ua, hilele student ahi ua, loh neilou ahi uh maw. Hilele amau kha ahi uh kha, ni khat a coffee dawn di man cheng 5 kha, coffee dawn lou un chin, Pathian nasepna dia thou ahi. Huai kha report a a gelh ua, ka lungsim hon khoih mahmah, thupi ka sa, kei leng ka pai a, Silchar a ka om lai ahi a. Kum khat ka nei lai a, 2005 June a ka semester hong kipan, 2006 a zou ka hi a. Ken leng thupi ka sak luat ziak in a, huai dungzui in a ken leng an ka nek leh hun ahi, singpi ahihleh ka dawn kei dia, niteng in a cheng 5 singpi ka dawn tang, Pathian a din ka pe ding chi in a, ni 30 a ding 150 kha mission nasepna din ka pia a. Huaiziak in a, huai lai a ka ngaihtuah kha, tua chu singpi kidawn lou ding, singpi ki sacrifice ahi ta chih kha ka ngaihdan ahi maw. Hilele mak mahmah thil khat a hong om a. Huai ma a ka mess fee uh kha ka pia ua, ka singpi dawn uh kha a lim lou kei a, a hoih lou kei a. Khen chiang in gil bang ana zou a. Huaiziak in a canteen a ka va nek uh ngai maw, a pua kha ka va dawn uh ngai. A huai cheng 5 kha ken pe ta ka hih chiang a kha kei ngaihdan a kha singpi dawn nawnlou ding, hostel a la hoih lou ahih chia chih kha ka ngaihdan ahi. Himahleh, huai thupukna ka bawl ni, huai 150 kha khat a Pathian a dia singpi dawn lou a ka piak ni apan, ka hostel ua singpi kha polam a canteen sang a hong lim zaw mawk ahi. Kei ngaihdan a singpi dawn nawnlou di chia ka sacrifice kha Pathian in a hon piakna di om thou ahi. Pathian i chih kha mi ba hilou ahi maw. God is no man's debtor. Pathian a dia na piak, na sum piak kha hon balou lou tel ding ahi. Pathian a dia sacrifice na piak, tangthupha gen dia na kuanna, comfortable taka train a na ihmut theih lai a, haksa taka thum a, zum pipi a Pathian thu na genna kiang a, office a na lawmte kiang a haksa sa pipi a na gente kha Pathian in hon ba hi zenzen lou ahi maw. Hon piak hun om ding ahi. Huaiziakin a, Pathian na i sepna, Pathian thu i genna gen, i gen theihna gen ni. Niteng in a i thumna thumpih ni. Tawpna pen a, na sum leh pai koi a na pia? Ken ahihleh Pathian tangthupha genzakna di mun a ka pe ut ahi. Nang koi a na pe dia chih kha tuni a i kichial ut ahi. Pathian in a thu i gente i tan chiat a din hon vualzawl sak hen la. Tu in a i ka hun ka zoh mang in a i den, heutupa Mang, Thangsuan Mang, amah i la sa din ka sam dia. I 1000 missionary, Mizoram a missionary khat upa, i chi diam a Thangzalian a kichi in a phuah ahi a. 1976, 1976 a missionary a kuan ahi a. 2008 in a full time in a pension a, hiai pan kha missionary vei taktak Pathian na na sem ahi a. A la hi a phuak a, hiai la kha ka lungsim hon khoih mahmah, Mizo la ahi a. Nidang a i Tura ka om lai a, ei saptuam kha Tura om lou ziakin a Mizo te lak a ka kikhawm ua, huai a ka za kha ka hia, thupi ka sa a. Hiai la kha aman hon saksak dia, huai kha i ka hun tawpna hi ding ahi. Tuni a ka hon gen nop ahihleh, den a, a masapen a i hong kik dia. Matthai bung 28 a kha, a thupi kha bang a leh kigen kha, Toupa Jesu'n a gen kha, The Great Commission kichi ahi maw, a last word kha. Commission a C pen la khe leu chin bang a chi a leh, commission pen omission suak maw. Vangsiathuai taka mi tampi te a dia, The Great Commission has become the Great Omission maw. Mi tampi ten mission na kha kiluklut lou, ngaih leh kingaihsak lou maw. Banah, the last word of Jesus has become the lost word of Jesus. Kha, i khak ding kha lauhuai ka sa hi. Huaiziakin a, Toupa'n Great Commission hon piak pen kha, Great Omission i suaksak kei dia. Jesu'n leitung a pai dek a last word hon piak kha, lost word suaksak kei ni, chi in a, a thak in a i kihanthawn ut ahi. Thumna i nei dia, huai zoh chiang in a, Mang in a la hon sa ding ahi. Toupa, tuni mission nasepna toh kisaite, saulou ka kikum thei ua. Nangmah deihdan a ka gen khak om leh Toupa hon vualzawl inla, ka lungtang ua chibang in hon tuhsak inla Toupa. Tuni a ka lawmte kiang ua tangthupha genzak dite ana ngaihsak lou ka hi uleh Toupa, Ezekiel kiang a Toupa, watchman, galvil mi dia na hon koih bang ahi chihte kitheisiam a, ka seppihte kiang ua na tangthupha gen thei dingin a ka lungtang ua thu hon gen lechin ka chi uh ahi. Huchibang in a Toupa, missionary te a dia na thum khalou, koumau a dia angmasial taka thum ka om uleh, tuzan a kipan a missionary te a dia thum ding. Sawltak Paul in ana gen bang in a Toupa, tangthupha a puanzak ngamna ding uh, sum leh pai a poimoh uh, a dam theihna ding uh, tangthupha puanzakna dia kong a kihon theihna dia missionary te thumpih thei dingin a ka lungtang ua thu hon gen in lechin chi, hon gen ding in a ka lungtang ua Toupa, thu hong gen thak inla Toupa, ka lungtang ua chi hong tuh in chi in a kon ngen uh ahi. Sum leh pai nuam taka, luxury leh lavish taka zang ka na om uleh Toupa, hehpihtak in a nangmah mission nasepna pe thei dingin a Toupa, ka lungtangte hon heisak in chi'n kon ngen ahi. Na deihlouh dan a ka gen khak om leh hon ngaidam inla, hiai na deihdan a kigente chibang in hon tuhsak in Toupa. Ka tung ua na hoihnate ziak a kipahthu gen kawm in leh, nangmah na sep theihna lampi non honsak lai ziak a kipahthu gen in ka toh gen kawm in Jesu min kong thum uhi. Amen. I heutupa Mang, Thangsuan Mang kha, tu leh la, naupang heutu, primary heutu ahi a, i music lam a ka suan mahmah uh leh ka zat mahmah uh ahi. I banah i khat den a ka miss out zual om a, khatvei mission report ah mi khat in hichi'n a chi a, missionary box dong khat in a inn lam ah. Mission nasepna a, a thoh tam pente, i chi diam a a thoh regular pente kha, officer hiam, sepna nei hiam, mi hausa pente ahi kei ua, niteng a nek tak zongte ahi uh, hon chi'n kha, ka lungsim hon khoih mahmah hi. Huaiziak a Pathian a dia piak i chih kha, hauh ziak a piak hilou a, kiphal ziak a piak ahi. Huaiziak in a student i om leh leh kon encourage ut a, ginom taka na neu lai ua na piak kei uleh, na hausak chiang ua piak di chih kha, gintak haksa ka sa mahmah hi. Thil hithei ahi hilele gintak ka kisa hi chih kha kon gen nuam a. Huaiziakin a tam leh a tawm thu hilou a, consistency ahi maw. 10,000 va pia in chi hon chi pah ka hi kei a, cheng 10 hi maithei, 20 hi maithei, 100 hi maithei hilele, consistency a neu lai na piak leh kha, na let nung a leng Pathian in a hon zang ding ahi. Huaiziakin i thil neihte chi lou in Pathian a din i consistent takin pe ni chih kha a thak in ka hon chial ut ahi. Kipak e. Kua'n un, kua'n un, Khrist a nunthak neite aw, sim leh mal, sak leh khang a thilsiam tengteng kiang a. Hiai gamtang thupha hi hilkim a a om a teng zaw, khawllou in i sem ding uh Toupa thupiak zui in. Kua'n un, kua'n un, kuan khia un, sim leh mal, sak leh khang a thilsiam tengteng kiang a. Hiai gamtang thupha hi hilkim in a om a teng zaw, thupi pen in i nei ding Toupa thu kuan zak hi. Mual liam mai dia a pite uh hon khia meng in, ngai di hiai zaw ka thei kei na chi maimai in zaw. Lungtang guk tum a thil bangkim a lang vek ahi. Mi teng i thil hih bang a dit kik ngei hi di. Kua'n un, kua'n un, kuan khia un, sim leh mal, sak leh khang a thilsiam tengteng kiang a. Hiai gamtang thupha hi hilkim in a om a teng zaw, thupi pen in i nei ding tangthupha puan zak hi. Mi khialte a khelhnate uh taisan ding leh, a hinna a hin theihna nang na hilh lou in zaw. A khawllouhna ziak ua manthatna a tuak ngeingei leh, a sisan moh-uhna kiang hong sik ngei ding ahi. Kua'n un, kua'n un, kuan khia un, sim leh mal, sak leh khang a thilsiam tengteng kiang a. Hiai gamtang thupha hi hilkim in a om a teng zaw, thupi pen in i nei ding tangthupha puan zak hi. Tuni'n tanchin kipahhuai tunna ni ahi. Eite dai dide a tai khua valsak mai in zaw. Gawtna tuak ding i hi, man in gingtute'n hilh meng ni. A thawhna i mu hi, a thawhna piak ding ahi. Kua'n un, kua'n un, kuan khia un, sim leh mal, sak leh khang a thilsiam Toupa'n thupina tang ta hen.